gorombedi maisa, trowe watra na gorombedi maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na gorombedi maisa. Trowe watra na gorombedi maisa. Mama no mandi we. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyenje loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Dyenje loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. We bari odo, fa u de, we bari odo, fa u tan. Yes, brada nanga sisa, odi, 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 lespeki, grani nanga sakafasi. Mi e bari odi tapu a sonde mamanten disi, a sonde bakana, sonde neti pe u de, nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e bari odi na nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi tapu a sonde dei tide, 2 oktober 2022. Mi o du wan sani even, tapu wan sani even snel, snel. Ja, en zo, brada nanga sisa, ik ben even terug. Ga even snel wat doen, mi de baka direct, 2 minuten, mensen. Even. Ja, mensen, ik ben terug. Ja, tide na sonde, lespeki, grani nanga sakafasi, mi ai de bun baka wan fasi, mi de baka nanga lespeki nanga sakafasi, mensen. Fu mi e taki un alamala grantangi di un kon tide fu kon sidon fesi a tv, a radio, a telefisi fu kon arki a program A Konfo na wi sani, fu kon arki Titi Konfo. Mi na Titi, mi nen na Gino Vient, ma mi na konfo, konfo na mi. Mi na yorka, yorka na mi. En a obia san e bari a mi koko na wan kantasi obia. Mensen op Facebook, goeiedag, goeiedag, goeiedag iedereen. Gerald Ford, Divine, Letitia Goring, un alamala dape, mi e bari John Relt, ala sma dape, odi, odi. Ma kon bari ala sma dape na Sranan kondre, wan bigi odi tide, fosi mi go doro nanga den nen tapu Facebook nanga YouTube. Mensen in Suriname, dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Pad Veronica, Latour pasi, Javaweg, Lentutu, Witsanti, Redidoti, ala den presi dape ini a binnenland. Mi e bari un dape wan bigi odi, en ala sma na La Tour, mi kariba, Sunny Point, Oost, West, South, you know. Un alamala dape mi e bari wan bigi odi, en ala sma dape na Frans Guyana, Veronica, Celine, odi odi, nanga den brada fu yu dape, èn ala sma dape na Frei dape go te na Tata Kondre, in Nederland, Utrecht, Groningen, Wageningen, Zwolle, Hilversum, Lelystad, nanga ala den presi san mi no kari, mi e bari un dape wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. En dan iedereen daar zo in België, Kathleen, Orlando, ala sma dape na België, mi e bari wan bigi odi, ala sma dape na Frans Guyana, mi e bari na Frankrijk, mi e bari wan bigi odi dape nanga lespeki fasi Mels, Bayo, nanga den Chief Mels, nanga ala sma dape na Frankrijk, odi, odi. En mi e feliciteer ala sma san abi friyari so den afgelopen dagen. En mi wani feliciteer wan sma dape na ini Sranan kondre, Zendy. Ruptya ben tapu wan bigi yari, 29 september. Ik feliciteer je van hieruit, yu nanga famiri fu yu, moeder, mevrouw Vera en Caroline. Abi wan prisiri, un mus seni den foto kon gi mi yere, mi e wakti den foto nanga den video. Mi wani si, mi si wan pisi kba, maar ik wil meer zien. Het was heel mooi, de stukje dat ik heb gezien. Caroline, moi tori, moi tori, moi tori. Ma taki gi mi ten, mi seni san, fa ala sani go. Ik wil weten, ik ben nieuwsgierig. You know. Maar ja, Caroline, don't forget me, ya. Lespeki grani nanga sakafasi. En ala sma san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer jullie allemaal met uw verlies. En den sma san abi sikiwan na oso of na ati-oso, un kon esi-esi baka na un lobiwan nanga ala lespeki nanga sakafasi. Tide wi o taki abra tongo. Babra, fosi mi wani go doro, mi wani taigi un taki, lobi unsrefi, brasa unsrefi, èn fertrow ini unsrefi. Na mi e go, e go, e go, a ai de na fasi, ya, no. Ya, na ai disi. A ai disi dati mi opereer, a redi kyusu, kyusu, sonten, sonten mi abi fu go tapu a man, want dan ai, son leisi ai, mi no sabi efu na weri ai weri of wat e psa, maar ai go leki fa a musu go, ai teki wan ten, maar mi e si sondro wan bril, mi no abi wan bril fanowdu, no, no, den kan gewoon si, mi e rij, mi e leisi, èn mi ai na 20/20, a man bun gevaarlijk, ini wan bribi dati so wan bun sani den man du, den man du wan bigi wroko. Maar het is heel goed gegaan, na a gromiti, a weti sani tapu a ai, den man krabu puru, en dat heb ik gedaan, mi denk 20 jaar geleden of 15 jaar geleden, mi du so wan sani kba. En a man kon baka, a no ben de so gevaarlijk, maar dan bigin si dof, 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 en a ben abi wan effect fu mi, fu si te neti, moro furu, para moro furu na neti yuru, taki, te a faya e kon, leki yu si wan lo ster, ster, en dan mi no ben man si neti. Maar mensen, het gaat heel goed. En mensen, un subscribe en share a program gi mi. Ik heb een website, a website di o langa de kba, na Akonfonawisani, dati na a website, www.akonfonawisani, un kan bekijken. En unu san de interesse fu bai den product fu a dame disi, Mariana, fu Sranan, un kan bestellen en telefoonnummer tapu a website tu. Efu un go tapu a menu, un kan si ala den sani dati, mensen. En den sma tapu Facebook, please, un share, un gi mi thumb up, dati na belangrijk tu tapu YouTube, dati e promote den video fu mi. Dati mi kan kisi wan pikin moni fu pai den expenses san mi abi, den sani san mi du fu tyari a program go, you know, internet, nanga ala den sortu sani san mi abi, abonnement tapu den sani san mi du fu tyari a program kon. Maar mensen, dati ben a pisi dati, maar mi lobi un alamala, en un lobi unsrefi, moro dan leki fa mi lobi unu, un brasa unsrefi, en a bigi sani, un fertrow tapu unsrefi. Dati na a bigi sani. Fosi mi go doro, mensen, mi sabi wan lo fu unu seni wan lo sani kon, berichten kon san mi no piki, maar mi o piki den, omdat wegens a ai dan a kon en mi ben bel wantu sma tu, mi no bel den sma, wegens a ai, leki fa mi taki, son leisi mi e firi, a mi no e firi, so sani dati mi no go ini en, want yu mus firi bun fu meki a taki kon fu a obia waka kon, taki a obia kan taki bun, en mi ede mus de na fasi. Efu yu ede no de na fasi, na winsi san yu e du, brada sisa. Efu yu e du wan sani, efu yu no de na rostu, yu no man du a sani na fasi. Yu mus de na rostu, yu ati mus krin, yu anu mus krin, yu sabi toch, yu ede no waiwai, yu de rustig, yu no abi no wan denki. Want te yu e du gi yusrefi èn gi trawan, yu mus focus san yu e du gi a sma. Èn focus san yu e du gi yusrefi. Want efu yu taki yu o wasi tamara, èn tamara kon yu kisi wan ede ati of yu bere ati of wan sani kon tussen en. Ma son leisi a de na wan test tu, brada sisa. Son leisi test e kon fu luku san yu e du, want luku, te yu mus du wan sani gi yusrefi, èn te yu e kon fu taigi fu du wan sani, èn yu poti wan dei fu en. Winsi san kon, winsi son leisi ede o kon, winsi ede a kon, teki pikinso palm, poti na yu anu, poti baka yu ede, figi fesi, hari en go so, smeri en go ini sei, dan yu o si ala sani o kon rustig. Èn son leisi te yu mus du wan sani tu san yu psa tutu, yu e firi hebi, a yesi yu e, fa den kari, yu e kon lesi dati yu no man, a yesi yu no man move, yu no man waka, yu e kon slow, kon poti so yu e kon slow. Ma dati na a konfo de aanwezig èn a konfo e luku san yu e du. Èn winsi san, efu yu mus go poti wiri, yu mus go koti wiri, yu mus go piki wiri, kon poti so yu mus go piki wiri, a sani dati o psa. Ala den sani dati e psa. Omdat san ede, brada sisa, omdat te a konfo de aanwezig, a konfo e tyari so wan sani kon, ma di te yu bigin opo du san yu abi fu du, dan yu o si a heri lesi, a heri fasi fa yu e firi o gwe. Omdat san ede, na so a konfo e wroko, brada sisa. Un mus sabi, konfo na yu, yu na konfo, yorka na yu, yu na yorka. Yu abi tu sei, yu abi a yorka, yu abi a konfo. A konfo na fu yepi a yorka, fu poti a yorka tapu a pasi, a bun pasi. Want sonten, sonten a yorka, un sabi, leki fa mi taki altijd, a yorka abi a negatief èn a positief. Oké? Èn te a konfo si taki, ei, a yorka e dwalen af, dan a yorka e kon taki, ei, no, yu no waka so, yu waka so. Son leisi son sma no sabi, èn dan den si sani, den kisi boskopu, ma den no sabi go om nanga den boskopu. Èn te yu no man sabi suma na yu, èn sabi san yu mus du te yu e kisi boskopu, fa yu mus luku ini den boskopu, san a boskopu e betekent, na wan pisi ferferi sani tu. Ma altijd mi e taki a sani disi taki, brada sisa, yu musu leki libisama, altijd efu yu kisi wan boskopu, sidon rustig, denki, go denki a boskopu baka, taki nanga yusrefi, want a belangrijk sani na fu taki nanga yusrefi. Efu yu no e taki nanga yusrefi, brada sisa, a wan ferferi sani. Want a no taki te yu e go taki nanga wan trawan, dati a lusu o waka kon dape. Sonten, sonten a kan, ma moro furu yu mus kruderi fosi nanga yusrefi. Èn yu mus bribi san yu e si, san yu e yere, san yu e firi, èn san yu e smeri, èn san yu e yere, want dati na a belangrijk sani. Tide wi o taki abra konfo tongo, omdat san ede, a de so taki sonten, sonten, wi alamala, wi e de, wi e si video, wi e go a presi, wi e yere tongo, wi e yere sma e bigin taki wan sortu tongo, den e aksi yusrefi san den e taki. Ma fosi mi wani go, mi wani taki a sani disi even, wan sisa aksi mi, aksi taki abra vasten. A woord, a sani vasten, hè, vasten, yu abi ala sortu fasi. Sma e vasten fu no nyan, fu no dringi, sma e vasten fu no smoko wan heri ten. Ala sortu fasi yu abi vasten. A sani dati na wan sani fu yusrefi èn so, geloof, religie, abi taki bepaalde ten ini a wiki of ini a mun, den no e nyan. Èn a Christen geloof, ini a Christen, want den Christen geloof abi a sani disi, zeven adventisten of fa den kari en, abi en, den Dyu abi en taki, mi denki fa na, no, na freida, 12 yuru freida, bakana te a tamara fu en, den no e du noti, na so wan sani. Den Dyu abi en, den zeven adventisten kerki, den no e du noti op satra, den kari satra wan sabat, den Jehovah getuigen abi so wan sani tu. Ma dati na a vasten sani. Ini wi, ini yusrefi konfo, toch? A de na a konfo, san a konfo e taigi yu, san a obia o taigi yu, san a wani, san yu mus du. A no taki na wan regel, a no taki dati yu musu, no, want mi no e vasten. San na vasten, mi no sabi san na vasten ini mi, ini a obia, obia no e taigi mi ei vasten. Du so, du so. Sonten, sonten yu kan taki, mi kan taki son leisi, ei, mi no e smoko fu wan ten. Dati mi kan du. Ma kon taki taki yu no mus nyan, yu no mus dringi. Efu mi no nyan, mi no dringi, dan na yu o siki momo siki. Yu ferstan? Mi baka o hati mi, mi ede o hati mi, ala sani o psa nanga mi, ati o bigin bron zomaar. Èn daarom mi no abi no wan sani abra vasten, mi no sabi, efu yu wani vasten, mag je, son leisi sma e begi 7 dei, dati na wan vasten, yu kan kari wan vasten tu. Yu e begi 3 dei, na wan vasten tu, yu kan poti en so ini a context, ini dati. Maar is niet taki ini a konfo, a no de taki ini a konfo yu abi so wan sani. Kande a de, ma mi no sabi. Yu e ferstan, ma mi no sabi. Fu mi sei, leki obiaman, mi no sabi. Mi no lei gi unu, brada sisa, ik weet het niet. Abra tongo, hè, brada sisa, a sani dati na wan heel belangrijk sani fu un alamala mus sabi, brada sisa. Omdat zij de tongo, yu e yere ala sortu tongo. Yu e yere mekwan, yu e yere law sani, ala sortu sani. Ma un sabi, de meeste tongo san yu e yere konfo e taki, na Afrikan tongo. Dati na ala, na Afrikan tongo, na wan stam. A Luangu stam, a Apuku stam, a Fodu stam, a Kantasi stam, a Dyaini stam. Stam na dorpu na ini Afrika. Yu sabi toch. A Ingi dorpu, yu abi krabi, yu abi tu tongo. Den kmopo uit mi ede, hè. Kribisi nanga Arawaka tongo yu abi. A enigste konfo san yu e si te a waka kon, a e taki a Sranan tongo. Maar, na wan bakru. Maar, wan bakru, no mi vergis, hè, wan bakru. A bakru e taki ala sortu taal yara. Brada sisa, a e taki ala sortu taal. Te a man kon bigin taki, son sama, luku, efu yu e taki Fransi, dan wan bakru e bari tapu, a man o taki Frans. Dan te a man wani, a man o taki Engels gi. Ma a man o taki Afrikan tongo tu. En dati na wan probleem san a man e creëert fu luku suma na yu. Efu yu o man si suma na en. Yu e ferstan? Dan a man kon, dan a man, efu a man wani law yu toch, dan a man o kon, dan a man o bigin taki Kromanti. A man no taki Kromanti, a man o taki kande tu, dri, fo wortu anga Kromanti, dan a man e naki wantu dondon sani e poti ini a sani. Soso fu law yu. Dan yu o prakseri yu na wan Kromanti, of yu o taki na wan Apuku. Nee. Na plei a man e plei anga yu. Yu e ferstan? En dati na wan manipulatie. Is een grote manipulatie, dat soort mensen. En daarom, wan bakru na wan groot, is een van de groot, en na enigste konfo san e manipuleer furu. En a e du en ala sortu fasi. Te yu kon tapu tongo, te a man kon teki so, en a meeste geval te a man e waka kon, a man e bari bun tranga meki sma sabi a doro. En dan a man e kon, dan a man e bigin taki wan tongo gi yu. Dan yu o prakseri taki, ei, wakti, na wan ingi dyaso. Nee, mensen. Yu e ferstan? En daarom, te yu e go na presi toch, mensen, te yu e yere sma e taki toch, yu mus arki bun toch, na yu anga yu yesi. En arki bun, en luku efu yu o man ferstan. Want sonten, sonten, kon taki wan Kromanti bari toch, en dan yu abi wan Kromanti, hè. Dan a Kromanti fu yu toch, en dan yu mus focus now, poti yusrefi taki, ei, wakti. San e taki dyaso, a wan Kromanti kon mi arki. Want son leisi yu no sabi wan Kromanti e bari tapu. Ma dan te yu arki san a sma e taki, dan sonten, sonten yu o man ferstan san a sma e taki. Yu e ferstan? Yu o man ferstan kande wantu sani taki, ei, wakti. Mi sabi san a man e taki dape kba. Dan yu kan sabi taki, ei, oké. Sonten, sonten kande a wan Kromanti dape. Un de tapu a Kromanti tori. A Kromanti toch, yu abi ala sortu Kromanti. Yu kan go na Afrika, yu go na Kromanti dorp. Leki fa mi taki, ala den tongo san den konfo e taki, Afrikan tongo, na dorpu. Luku na leki Sranan, yu abi den Saramaccaners, Aukaners, Matawaiers, en den Parawan, anga ete wan di mi no sabi. Yu sabi toch? Na dorpu, na dorpu tongo fu Afrika den sma disi e taki. Yu ferstan? En iniwan dorpu abi en eigi tongo. Want un sabi, Afrika abi so many tongo san den taki. A no wan, a no tu, a dri. Mi no sabi omeni den, bari zijn veel, veel, veel. Yu sabi toch? En dan te a Kromanti bari toch, dan a Kromanti fu boven Brokopondo, en a Kromanti, dan den tu man dati miti, kon taki wan Para Kromanti bari, dan wan Kromanti fu boven Brokopondo bari toch, dan den taki a tongo. Den ala tu o man ferstan densrefi, omdat zij de na Kromanti. A no taki te a Kromanti fu Para e taki, dan a Kromanti fu Brokopondo no man ferstan. Te dati e psa, dati betekent wan e lei, wan e plei. Yu ferstan? A no kan de taki, yu e yere son man e taki ya, na a fasi fa a Kromanti sreka, na so, a no tru, a wan lei. Is een puur leugens. No wan broko Kromanti no de. Ya, na leki te yu abi Nederlands, yu no abi broko Nederlands. Yu abi wan dialect. Dus de anders. Ma yu man ferstan. Ma efu a Kromanti fu Brokopondo e taki, ma a Kromanti fu Para no man ferstan noti noti, dati betekent a Kromanti fu Para, a no wan Kromanti tongo e taki dape. A wan sani san en ede meki. Of na wan tyiman e prei dape. Yu ferstan? Èn dan moro furu yu kan si a sani dati pe taki te wan konfo bari, dan yu e si taki a obia sama, toch, want efu a obia no e, wan Kromanti no e bari tapu a obia, toch, want a zogenaamde obiasma, want na den zogenaamde obiasma, te a farekare, te a Kromanti, a busikondee, kon taki a busikondee Kromanti waka kon, dan a go na wan obia tenti, kampu na ini Para, toch. Mi taki Para, omdat Para de bekend fu obiaman. Pe obiaman lai nanga obia uma. Dan a broko, a kon na Para fu kon sreka, of kon du wan sani, dan a bari now kon, toch. Dan a bigin taki a ini a tongo fu en, toch. Dan te a taki, odi, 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 odi. Te a taki, dan a obiasama sidon, dan a obiasama bigin taki Kriyo tongo nanga Kromanti san e taki a tongo. Te yu si a sani dati, yu sabi, brada sisa, of dati a obiaman sidon, dan taki ai, a wan bigisma dyaso, na Kromanti dyaso, ma a no e waka close a Kromanti fu Brokopondo. Dati wani taki, a man of a uma san sidon dape, a obiasama san e kari ensrefi obia, mi o taki fa a de, a no doro, a no abi wan Kromanti na en tapu, bikasi efu a ben abi wan Kromanti na en tapu, a Kromanti fu en bo waka kon taki, hei, mi waka, mi a tata, mi a gege onto fa pama si aka unku, mi hambala wan oko, mi toto bambata na ingi aka. Taki, ai, mi beiti fa yu waka kon, kon kuderi, kon taki fa a bango a kusini, fa a sani de. Yu ferstan? Dan den bigin kuderi. Ma efu yu si a sani de tine sa, yu kan sabi taki a tenti pe yu go, a obia tenti pe yu de, a de, a no de wan bun fasi. Omdat te yu de, a no trobi pe yu kmopo anga Kromanti. Ala Kromanti, a Kromanti na wan tongo den taki. Yu ferstan? Na Apuku. Toch, brada sisa. Apuku na wan fini tongo. Leki a Kromanti. Te a yee, te a Kromanti yee Apuku, sonten yu o denki taki na wan tongo. Ma yu no meki fowtu, a no wan tongo yere. A de helemaal anders. Èn a fasi fa den Apuku e taki, yu ferstan, a de difrenti. Want ala tongo na difrenti. Dan kon taki a Para Apuku go now na Saramaka now. Dan a doro a Saramaka, dan a bari kon. Dan di a bari kon now, dan den sama Saramaka e luku taki, huh? San na a sani dyaso? Want un no man ferstan. Un no man ferstan srefisrefi. Dan sonten den Apuku now o kon, dan Apuku o bigin skrifi, want Apuku lobi skrifi toch. A lobi skrifi sonten, a e skrifi. Pop, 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 pop. Of a teki a spikri fu en, dan a o bigin skrifi na a spikri fu en. Yu ferstan? Dan den Saramakaman e taki, huh? Dan te a skrifi now, dan no wan sma, dan den man o go kande, den man o go luku, go suku wan sma ini a dorpu na Saramaka. Sama ferstan san Apuku kan de skrifi, èn san Apuku e taki. Wan san yu sa, efu no wan sma no man ferstan. Sonten den man o taki, a wan bakru dyaso, want ala sma lobi taki sani nanga den mofo toch, snel, snel. Te den no sabi toch, dan den o taki, ai, a wan bakru dyaso. Ma no, a no wan bakru, na wan Apuku. Ma di un no man ferstan, dan libisma lobi pusu finga go direct tapu na a bakru, bikasi na so den gi en a takrune. Èn den du en so disi nanga Apuku tu, gi Apuku takrune tu. Yu si toch. Na so, èn dan a dido dido sonten, te Apuku e waka kon toch. Te a bari kon, dan direct a e taki suma na en. Yu ferstan? Pe a waka. Sortu busi a waka. Sortu liba a waka. Dan te a taki a sani dati yu no man ferstan. Dan yu o si sonten, kande en ai lo watra, ma a no e krei. A no e krei no. Na mandi a e mandi, omdat san ede, di a kon na kondre, den no e teri en, èn den no man taki nanga en. Dan sonten dan a o sidon, dan a o gruma. Dan a o wakti pikinso, luku san den sma o du. Yu ferstan, brada sisa? Te a sma fu Saramaka kon san e taki a tongo, dan yu e si taki sonten sonten den brasa den so densrefi, of sonten sonten den siki den anu. Sonten sonten dan a puku now, son leisi, a no altijd, den o go taki now dipi Sranantongo. O taki en so dipi dati son wortu o broko ini na a puku tongo nanga a kriyoro tongo, yoro pisipisi fu en, ma o taki dipi fu meki den sma suku fu ferstan san a e taki. Èn efu na wan puku obia, dan efu a sreka na a fasi kaba, te a waka kon taki a puku tongo, dan a o drai taki na Sranantongo. Yu ferstan? Ma moro furu, te yu e si konfo e waka kon, altijd, toch, den o waka kon taki fosi ini den tongo. Te yu si wan konfo waka kon, dan a o bigin taki Sranantongo, dan yu kan sabi taki yu musu luku bun taki a no wan kori de ape. Want san ede, meest, leki fa mi taki 100%, nee, kon poti 99%, kon no taki 100, bika dadelijk sma o taki a no kan, a no de so. Ma kon taki 99%, te iniwan konfo waka kon, except a bakru, dan a o taki en ini en tongo. A ingi o waka kon, a ingi o taki en ini en tongo, a watra ingi o kon, dan a o taki ini en tongo, dan yu si kande a abra kon ini a Sranantongo. Ma moro furu, te a ingi, a watra ingi waka kon, o kon taki ini en tongo. Dan te a waka ini en tongo, dan sonten sonten, dan yu kan begi en, en de zodanig dati a lobi gi pardon, a e taki a kriyoro tongo direct. Ma a o taki fosi ini en tongo. Yu ferstan? Ma te yu si a ingi bari kon, dan yu moro furu yu kan si a sani disi na prei altijd. Te ingi e bari kon, yu e meki ala sortu bari. Mensen, a no ingi yere. 100% mi kan taigi yu a no ingi waka kon. Omdat san ede, fu alamala un sabi, den ingi sma, den inheemse, kon poti en, den sma san ben de na Sranan fosi, winsi iniwan sma, den ingi brada, ingi sisa. Bernarddorp, Witsanti, ala den man dape, anga Pura, ala den presi dape. Te den sma no gwenti anga yu, den sma no e kruderi anga yu yere. Den sma na syensi sma. A no taki, wi e taki syensi, den ingi a no syensi sma yere. Ingi opruru yere. Ingi opruru. Maar na te den no sabi yu, dan den kon srafi, dan den luku, dan den firifiri, dan den bigin taki anga yu, efu yu no taki anga den, den no taki anga yu. Daarom te yu si wan ingi konfo bari kon tapu wan sma, yu e si den meki bari, luku bun brada nanga sisa, bakru. Bakru. Dan den o lon kon. Dan den o lon kon. Yu kan sabi a bakru dape. Want a ingi kon, ingi kon. A moro fu son leisi e kon e tapu en fesi. Dan e dansi. Dan a watra ingi. E tapu en fesi, dan e dansi. Of e go so, dan e dansi. Rustig. Èn en sani. Te yu si den man e dyompo, dyompo, ala meki ala sortu dansi, ala sortu futu, ala sortu futu. Watch out. Watch out. Luku bun. Luku bun. Want èn te a doro tu, dan mensen tu. Te yu waka go na en, dan yu go na en yesi go taki anga en. Dan yu go poti yesi na en, dan yu taki anga en. Want a o taki, o kande te a taki, a o taki srafi. Èn sonten a no taki. Dati a wan ingi. A busi ingi, toch, te a waka kon, toch, dan o bari. A abi wan bari san e bari. No, mi no waka, mi kan waka kon. Dan o bari, toch. Dan en, winsi san. En e taki Sranantongo yere. En e taki Sranantongo, brada. Dan mi sreka poti, un kari meki a taki Sranantongo. Maar en e taki Sranantongo. Na direct bra, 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 bra. Èn a man dati, te a man waka kon. A kon even, dan a waka gwe. Yu sabi toch. Èn en, a difrenti fu a watra ingi nanga busi ingi toch. Te a man dati e waka kon, dan a man, a fasi fa a e kon, a man skin e kon bigi, na leki taki a kan si a puku, a kon man te e kon, a no e sabi busi ingi disi e waka kon. Yu ferstan? Èn efu a kon fu tyari wan boskopu kon, o kon taki bla, bla, bla. Of a kon fu du wan wroko, o kon du san a musu du, dan a gwa. Ma a man e taki en tongo. Efu wan busi ingi kon, dan yu si a bigin rep, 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 rep furu anga a watra ingi. Yu kan luku bun, brada, sisa. Yu kan luku bun. Yu kan luku bun. A no wan dape. Na wan tyiman. Is hier, is, omdat zeiden mensen, efu yu go a Sneisi kondre toch, yu doro a Sneisi kondre, ini wan foto, a Sneisi, solanga yu no taki nanga den man, yu Engels, moro fu yu taki, a man taki, mi, a man bigin seki en anu gi yu. Dan fa yu wani denki taki te a busi ingi kon, dan a man taki Sranan tongo nanga yu. A no taki a man no sabi, want en asi en man taki nanga en, taki. Ma a man de taki no, mi na busi ingi, mi na busi ingi tongo mi e taki. A no trobi san. Yu ferstan? Dan a man o bigin taki. Dan yu now, san na obiasma, yu mus man taki. Yu ferstan? Te a man bari kon tapu, brada, sisa, yu mus man dyompo go taki, oké. Mi e suku fu meki a tongo kon, ma a tongo no kon. Dan a ingi kon, a ingi kon, ma mi no e forsi en, no kon fu waka kon. Dan a man o bigin taki nanga yu. Dan yu e bari en odi, gi en lespeki. San yu e du, meeste geval, a no meeste, altijd. Te wan konfo bari, yu e waka go na en tapu, yu e gi en grani, yu e taigi en taki ba, lespeki grani. Ini a tongo, a ingi tongo. Lespeki grani di yu waka kon, mi e taki grani, grani, te nana, te na tata, taki waka kon. A so te wan konfo waka kon, a so yu mus waka taki nanga konfo, brada, sisa. Te a konfo bari kon, yu leki libisma san sidon dape, wi e taki en tu, yu e go e taki ba, lespeki grani nanga sakafasi, mi taki grantangi di yu waka kon, nanga grani, mi gi grani, mi gi lespeki, mi breiti, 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 te di yu waka kon, mi gi grani te nana, te na tata. Ma luku, di yu waka kon, yu e taki wan tongo san mi no man ferstan. Anga lespeki fasi, anga sakafasi. Efu a kan, yu kan boko boko gi mi san yu e taki, dan mi kan ferstan. Of yu kan taigi yu asi san yu e taki, meki a asi taki later baka san yu taki, bika mi no man ferstan yu. Yu ferstan? Efu wan sani san yu wani taki mus pasa, taki anga mi, lespeki grani. Moro furu a konfo no taki. Sonten, sonten a kan, ma moro furu den no wani taki. Den wakti te langa, den no miti wan obiasama, dan obiasama o kuutu nanga en, o taigi den sem sani ini a tongo fu en. Yu ferstan? Dan dape, dan yu e si taki a lusu o kon, want te wan konfo e bari kon, toch, mensen, brada, sisa. A konfo e bari kon fu taigi yu san e du en, èn sortu fu kan de na tapu a asi fu en. San a wani a asi e du, of san a asi e du san a no lobi, o kon taki. Èn sonten san a famiri e du, o kon taki san a famiri e du, brada, sisa. Èn dati a wan bigi sani, want te wan konfo e kon, yu wani sabi san ede a waka kon. Yu ferstan? Èn efu yu e taki wan tongo yu no man ferstan, dan san yu abi fu du, dan yu e taigi a konfo luku, di yu waka kon mi no man ferstan yu, lespeki grani. Ma lespeki grani, mi o tyari gi wan sama san e taki a tongo fu yu, èn dan mi e begi te a sama, te yu doro fesi a sama, fu waka kon baka, fu kon taki. Dati na a fasi dati yu e waka fu du a sani dati. No tiki mandi, bika a konfo no wani taki nanga en. A no taki a konfo no wani taki nanga en, a konfo no wani taki a Sranan tongo. Èn kande sonten a no e taki a Sranan tongo. Yu ferstan? Efu wi go baka tapu na a kantasi, kon mi taki abra mi. Kantasi moeilijk. Kantasi te a waka kon a no e taki. A no lobi taki. No, efu wan kantasi bari kon, yu mus luku altijd. Te wan kantasi waka kon, a kon dansi. Moro furu e dyompo tapu en futu, tapu en kindi. Of e go so. Den e go so. Yu sabi toch. Den e waka lontu. Dati a kantasi ya. Kantasi no e dansi ya. Ma so wan tu den e dansi wan kantasi dansi. Kantasi no e dansi. A dansi fa a e dansi, a e dyompo tapu en kindi. E waka go na bakasei. Den e dyompo. Tapu en kindi. Te a kantasi waka kon toch. Dan a no e taki leki fa mi taki. Ma efu yu miti wan san e taki, toch? Dan a koloku. Pe a koloku. Yu a fala koloku. Yu ferstan? Omdat saide, a tongo fu wan kantasi, te yu arki en, a gersi ingi, a ingi broko ingi, a broko kamanti, a broko apuku, a wan moksi sani, a wan moksi patu dape. A man a wan moksi sani. Yu sabi toch. Èn winsi fa yu arki en, sonten sonten yu o ferstan son wortu, efu yu sabi a ingi, sabi a kamanti, sabi a apuku, dan sonten sonten yu o man ferstan wantu sani san yu taki. Yu ferstan? Ma efu yu go na wan presi, dan yu si wan kamanti, wan kantasi bari, toch? Èn wan kantasi no e lolo en kofu. No. Yu ferstan? Èn a kantasi, toch, brada sisa. Te a waka kon. En tongo, efu yu si wan kantasi kon, oké, yu yere a kantasi mi e taki. Maar efu yu go na wan prei, of yu doro na wan duman, of te yu si a kantasi kon taki, mi no kan taigi yu so sani kan meki a taki. Te yu o si dati kande na wan sreka. Pe wan obia kantasi o sreka. Dan yu o yere o taki. Ferstan? Dan dape toch, te a taki toch, dan dape toch, dan a obia sama o taigi en taki luku, yu a wan obia. Yu musu drai fu taki na Sranan tongo. Want mi sabi a pisi fu mi, di mi ben waka go na den famiri fu mi p'pa sei, dan den aksi en meki a taki Sranan tongo bika den man a no man ferstan en. A taki no, a no taki en. Saide a taki dati, mi no taki saide, mi sabi saide, ma mi hori en fu misrefi. Kon mi taki en, omdati te wan kantasi obia de, dan yu no man sreka en. Winsi san yu taigi en, a no arki yu, a ogri toch. Winsi san yu du, efu yu no man sreka en, efu yu no doro a fasi fa a de, yu no man, a no taki Sranan tongo nanga en. A o taki en tongo. Èn dati mi meki mi, èn a taigi mi ini misrefi, dan yu bari kon a bigin taki nanga den sma. Dan den sma e aksi en, a famiri aksi en taki Sranan tongo, a taigi mi gewoon plein, mi no e taki Sranan tongo nanga no wan sma. A taigi mi gewoon, mi no e taki tongo, mi no e taki Sranan tongo, mi no wani taki. Yu ferstan? Omdat saide, brada sisa, ini wan konfo, wan obia san yu o sreka. Wan obia, wan tya no konfo yara. Wan obia. Efu yu no man taki a tongo fu en, yu no man, a no trobi sortu obia yu, a no trobi sortu konfo yu abi na yu tapu, ma efu wan kantasi waka kon ini wan konfo, wan apuku, wan kromanti, dan a waka kon, dan a bigin taki en tongo, dan na wan obia, dan yu no man taki nanga en. Èn yu leki asi, yu si taki a sani dati, yu kan waka gwe, yu kan gwe, yu kan gwe. No lasi yu ten. Want yu o lasi yu ten, den man o wasi wan lo law sani, taki wan lo law sani, taigi wan lo sani, gi wan lo law sani, san yu sabi. Want luku no, brada sisa. Te yu e sreka fu wan obia, a obia taki nanga yu baya. A obia taigi yu ala sani san e psa dape. A obia si ala sani dape. Èn efu a obia taigi yu taki luku mati, yu kaba of yu mus gwe, dya no bun. No tan. A no trobi san yu poti, a no trobi san yu e du. Yu no tan. Efu yu tan, yu o fuka yusrefi. Efu yu tan, san no pasa nanga yu. Want a no kan taki yu go a Weti Santi, yu doro na den ingi na Weti Santi, dan wan ingi e bari tapu yu ede, dan yu go de bigin taki nanga den sma dape ini a tongo. Efu den sma, efu a ingi e taki Kribisi of Arawak, dan na wan difrenti. Ma efu yu e taki a Kribisi fu den, mi no sabi sortu wan den taki a Weti Santi. Ma efu yu e taki a tongo san den e taki na Weti Santi, dan yu waka go dape, dan yu e taki a tongo, èn den sma no ferstan yu. Dati wani taki na san e bari na yu tapu, a no wan ingi. Want efu yu go na den ingi dape, den sma no man ferstan yu, wan problem de nanga yu. Yu ferstan? A san e bari na yu tapu, a wan fromu sani. A dido dido yu mus kon baka tapu a sreka fu a tongo fu den konfo taki te yu, te a obia bari kon, dan a obia e bigin taki, dan a obia sama of a obia uma of sama dape no man kruderi. no man si tu taki, ei. Èn mi o taigi wan sani, a obia kan koti, ma no man wroko. A obia kan taki, ei, na wan ingi dape, ma luku no brada, a ingi san e bari dape, a sreka fu en mi no man du en. Dati taki dati a obiasama abi ferstan. Ma efu yu si taki a man teki a wroko, dan vanaf a bigin fu a wroko, dan yu si wan akade. A man no man ferstan yu, yu e taigi a man taki, a obia e taigi yu taki, a ingi e taigi yu taki luku, a man mus teki so wan wiri, so wan wiri, nanga so wiri mi wasi, ma a man e teki wan heri tra sortu wiri wasi yu. Ini a tongo a man o taigi, dan ini a tongo san a man e taigi, ma ini yusrefi a man e taki en kon ini Sranan, yu man ferstan a man, omdat a man leri yu a tongo fu en, a man o man ferstan yu. Dan efu a obiasama no man ferstan yu ini a tongo san yu e taki, dan yu kan waka gwe. Ferstan, brada sisa. En daarom, te wi e go sreka toch, brada sisa, dan efu wan fodu de, hè, arki bun. Dan yu doro na obiasama, wan kiri fodu. Dan di yu doro now, dan a man kari a fodu, efu a man kan kari a fodu de, want dati na belangrijk, want luku efu wan kiri fodu de. Toch. Dan na obiasama musu kari na fodu kon. Te a fodu waka kon toch, ini a bigin, a fodu no o taki, a man o go a doti, a man o opo sinapu. Ma a man o taki nanga ingi ini Sranan tongo. Ma te a na ingi, a fodu. Te a fodu bigin taki now, a fodu o taki ini en tongo. Dan a sama, obiasama, musu man taki baka ini a fodu tongo. Taki san o pasa, san a wani ini a tongo fu en yara. A no ini Sranan tongo yara, brada sisa. No, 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 meki spotu. Un no go bari lele, lele, fa yu e yere ten, ondoo tenti pe yu e yere den e bari lele. San na lele? A no wan tongo, mensen. A no wan tongo. Un mus sabi taki, ini wan konfo abi en tongo. Want yu abi a dorpu na ini Afrika. Den man e taki a panton. Èn wan singi de san mi e prei son leisi. Na fodu singi mi e singi fu, mi e prei fu Afrika. Pe, dape, mi o gi wan pisi fu a tori dati, dan den man ben taki en. Dan ini a deiten, yu e si ala den dagwe sneki. Ma dan te neti ten e kon, yu no e si no wan, den gwe, den verdwijn. A man taki ensrefi no sabi, a man sabi gi a edeman fu a obiaman fu a dorpu. Ensrefi taki a no sabi pe den e go. Ma dan te mamanten baka, alamala dape baka. Èn a man e taki a tongo. Èn dido dido te a fodu taki ben waka kon na fesi. A kiri fodu waka kon. A o bigin taki en tongo. Dan obiaman no man ferstan san a e taki. Ma problema dape. Sonten, sonten. A dido dido, mi e taki altijd, te wi e du kiri fodu wroko, toch? A belangrijkste fu a wroko dati, na fu kari a konfo kon, a fodu kon tapu a sma san a ankra. Want na en wan kan taki, winsi a obiaman kon tan luku taki luku, un musu, fa den kari en. Yu mus beri a man, yu abi wan dede oso, omgekeerd mi taki. Yu abi wan dede oso, yu beri en, yu gi en wan nyanyan of yu gi en wan prei. A obia kan taigi a sani. Ma fu den 100% san yu o du, èn fu den 100% na a konfo dati e bari tapu a sma, e waka kon, yu abi fu kari en kon. Want sonten, sonten toch, brada sisa, arki a sani san mi o taki, hè. A wan belangrijk sani. Omdat sonten, sonten, a obia o koti wan sani. Ma yu leki asi èn yu luku san sidon tapu, yu o taki ai, na dati mi o psa. Ma son leisi a no dati, a wan fal. A wan fal san a obia e seti gi a sani san dape. San e bari kon wan, bika sonten, sonten a kan de wan bakru, sonten, sonten a kan de wan yorka, wan wisiwan, of wan san sma go teki, san sma e wroko anga en. Dan yu now mus kon si now tapu a wroko a dei, kari en kon, dan yu mus go tan waka kon. Dan now a obia, ala sani disi na a obia, yu leki libisma no sabi, leki asi no sabi, want a obia e seti en sani srefi ini en dungru. Daarom te yu yere sma e taki den leri. fu wroko, fu leri taki tongo. Na nonsens. Yu sabi toch? Leri e kon te yu go teki sweri. Dape a sani dati e kon, yu leri. Ma te yu kon tapu obia, want ala man e kari ensrefi tide fu dati obia, uma nanga man e kari ensrefi obia. Ma a wortu obia, den man no sabi san na a wortu obia. Yu ferstan? Wan obia, mi o taki, wan obia sama leki mi, mi e taki ala, kon un taki mi e taki 90%, mi no taki ala, mi e taki 90%. Den tongo san den konfo san e bari tapu sma tide, den alamala san e bari tapu sma tide, mi man taki, mi man ferstan. Ma te a konfo e waka kon, dan yu no man ferstan en, dan yu a no obia sama. Efu wan kromanti bari taki en tongo, dan yu no man ferstan. Wan Apuku, wan Ingi, wan Luangu, dan yu no man ferstan en. Dan yu a no obia, yu no kan kari yusrefi wan obia sama. Omdat saide, wan obia e bestaan moro dan 10 a konfo san e bari san de ini a goro fu a obia. Èn son leisi a gro san a obia disi e gro, e gro anga yari. Èn dati na wan bigi sani. Dan un go baka dape a fodu sani, brada sisa. Mi no dwalo af. Te a fodu bari kon, dan leki fa mi taki a fodu bari taki en tongo. Dan baka dati dan yu o si a o taki Sranan tongo. Yu ferstan? Want a obia sama o taigi na fodu disi taki luku, yu e taki a tongo moi, ma luku den sma dyaso a lontu, toch. A famiri no man ferstan ala sani san yu e taki, efu yu kan broko en, broko en ini Sranan tongo. Dan yu o si, o go taki, pardon mensen, o go taki na tongo, o Sranan tongo, dan dape den sama famiri o kon yere san e psa, san ben psa ini a bere. Fa a tori fu den a pasi san a fodu disi waka èn san psa. Yu ferstan, brada sisa? Dati na fu a fodu sei. Dan efu yu go baka tapu, efu yu go langa langa go na a Luangu. A Luangu tongo. Toch? Dan dape, toch? Èn un alamala sabi, mi no sabi, mi no waka furu, mi no lei gi unu, mi no waka furu tenti. Obia tenti nanga obia prei. Kon taki obia prei, mi no waka furu. Yu ferstan? Maar efu un alamala sabi toch, brada sisa toch. Te wi e go na prei, sortu konfo moro furu wi e si? Ingi, Kromanti, Apuku, sonten, sonten, anga, pardon, bakru, dati na 100%. Dati na ala prei, ala prei te yu go, yu o si a bakru. Ala prei, a no trobi fa yu o waka kon, a dape, a mus dape. A mus o dape. Wan buitenstaander of suma o kon dansi en. O kon prei, o kon prisiri, wan bakru na wan prisiri konfo. Yu ferstan? Winsi a no kon taki, ma o waka kon, o kon prisiri, dan kande a lon go sidon gewoon. Dan o lafu, dan o lon go sidon. Want a kon prisiri. Sowan fu den e stel en aan, sowan fu den wan prei falek, den kon meki rotzooi. Èn yu kan si den, son leisi yu e si sma e teki biri e spoiti, den kisi konfo, dan den kisi konfo, dan bigin spoiti biri. Yu kan sabi a bakru dape. Want konfo no e du den sani dati. Yu ferstan? A tra konfo toch, leki fa mi taki a Luangu. Te a waka kon, toch, a man dati o kon hebi. Èn a sten fu a man, te a man e taki hebi, beest, baas, a man e taki. Èn a man dati noiti yu o yere o taki Sranan tongo tu. Nee, o no du en. O no du en. Den man dati, den man, a no taki den man moeilijk, ma den man disi no e moksi furu nanga tra konfo kon poti en so of tra tongo. Den no wan, na leki den Fransman, we fu sabi Fransman toch. Den man no lobi taki no wan tra tongo dan Frans. A no trobi, dan un e prei Frans. Den no e ferstan, yu kan go winsi den abi koloku, yu miti den dati, den kan de vriendelijk, ma kan de 1% yu waka miti, dan den man o taki Engels nanga yu. Ma bot den man miti, den man taki gewoon Frans, den man e dwengi fu taki den tongo. Dati na wan Fransman. Den man de, dat zijn grote, you know, kon mi no taki. Maar a so a Luangu de. Èn a Luangu tongo, a man moi, ala den tongo moi. Ala den tongo moi. Yu ferstan? Èn a no trobi san yu leki libisma du fu taigi en taki, drai taki Sranantongo, o no taki en. Èn dino dino te yu yere wan sma taki o sreka wan Luangu gi yu. Dan wantu furu sma wani kon, wani taigi taki so wan konfo de, ma dan yu mus aksi en, aksi den sma taki, yu man taki a tongo? Yu man taki a Luangu tongo? Dati na san tu. Of yu man taki a Ingi tongo, yu e taki a Kromanti tongo, yu e taki a Apuku tongo. Want te wan sma o taki mi o sreka na Apuku tongo, Apuku gi yu tu. Of a o taki a Luangu. Dan a sma mus man basic a Luangu tongo bun. Want te a konfo waka kon, leki fa mi taki, te a konfo waka kon. Èn efu yu no man ferstan so, te so, dan a wan feti. A wan feti. A Kromanti tu, te a Kromanti kon, te a son Kromanti bari, bika a abi ala sortu Kromanti, hè, leki fa un sabi. Te son Kromanti kon, dan yu wani skopu rotzooi of yu wani du wan nonsens of yu wani prei taki yu a Kromanti. Yu mus luku blaka no buki. Yu ferstan? Èn a o waka kon na yu tapu èn a o daag yu uit bun tu. Helemaal bun tu. Èn dan te a daag yu uit, brada sisa, a no prei a e prei waka kon, na ernstig. Want te a si taki yu e korkori, yu e korkori, yu e prei fu a sani. Of te a si taki a kon seni bari na yu tapu wan bakru. Dan a bakru wani kon prei taki a e sreka Kromanti. Ho, brada sisa. Dan yu kan luku, yu kan wakti, yu kan luku san o psa. Kande a obiaman dati lon mopo uit a heri kampu fu en lon go na strati. Want a Kromanti teki helemaal over. Dan efu yu abi te maken nanga wan dyebri Kromanti. Hey. Daarom, brada sisa, un mus sabi, te yu kon tapu tongo, toch? A no te yu yere wan sma e taki wan tongo, dati na a tongo. Te wan sma e taki na Ingi, of meki bari ondro wan tenti, te a taki, a e kisi Ingi e bari en ede, want son leisi den man e taki, a no san man e taki, son leisi den wan san e bari taki den kisi konfo. Na den e kisi a konfo, ma a konfo no e kisi den yara. A konfo no e kisi den srefsrefi, nee, helemaal niet. Na den e kisi en. Den e kisi a Kromanti, den e kisi a Apuku, den e kisi a Kromanti, den e kisi a Kantasi. A den e kisi en, ma a no a konfo e kisi den. Èn yu abi furu fu den san de, san e dansi ini faya, e dansi disi dati. Den man no e dansi ini faya, den man e kiri faya. Den man no e dansi ini faya, den man e kiri faya. Yu ferstan? Èn dati te den sani e psa tu, brada. A dido dido, te yu e waka, wan konfo bari tu. Ala tijd yu mus sabi, aksi a konfo taki suma na yu. Efu a taki a Kromanti tu, dan yu waka go na en taki suma na en ini a Sranantongo. Dan te yu si a piki ini Sranantongo, dan yu kan sabi taki a wan Kromanti dape. Dape yu kan sabi, fu kisi wan konfo is gemakkelijk. Fu kisi wan konfo a gemakkelijk. Te yu waka go na en tapu taki, kon taki wan Apuku. Dan a bari kon, a bigin taki, a bigin taki, dan yu waka go na en taki: Ai, gaani nanga lespeki nanga saka fasi, beri di kon nanga ala lespeki fasi te na te na tata. Ba, suma na yu? Sortu tongo yu e taki? Dan a o bigin taki: Ai, mi na fu mama sei, mi na p'pa sei, mi na so so. Yu kan drai yu baka gi en. Yu kan drai yu baka gi en direct, yu kan waka gwe. Want te yu aksi en, dan a o taki plain gewoon direct ini a Apuku tongo fu en. A no o drai gi yu. A o ferstan yu, ma a o piki ini en tongo. A o piki ini en tongo. Yu ferstan? A o piki plain ini yu tongo. Kande a no piki, a o taigi yu taki mi no e taki a tongo, ini en tongo, èn a o taki taigi yu taki yere no. Mi nanga kande mi nanga yu no man taki, èn mi mopo so, mopo so, ini en tongo e taigi yu direct ala sosi a mopo. Ma a no o drai tongo gi yu. No. A no o drai tongo gi yu. A no trobi san yu aksi, a no o drai tongo gi yu. Èn dape yu e kisi en direct dape. Yu e kisi en direct dape, ei. Na wan tyiman dape. Na wan tyiman dape. Èn luku no. Èn son leisi, yu mus arki bun, èn son leisi yu no feti nanga den toch. Yu mus aksi en baka, ei, suma na yu? Dan o bigin taki, o bigin taki en tongo, o bigin taki en tongo, dan later yu yere ini a taki, o, mi na so yere. Mi na so, mi na so. Dan yu kan taki, ei, disi meki wan sani. Mi o taigi wan sani. Na leki libisma. Den wan san e prei obiasma. Den meki ala tongo, den meki tongo, den meki. Den meki na leki fa pikinman e meki tongo, a leki san libisma. Te den de, of te den bari, den sani e bari den ede, ma a no noti e bari den ede, a de bari tapu den ede srefi. Èn den e kon nanga den eigi wortu, èn sonten trawan e prei taki den taki dipi, na Apuku den e tapu, den taki dipi Creole tongo, dati yu no man ferstan srefi san den taki, dan yu mus abi wan tolk, no, den seri a tolk. Dan yu mus aksi srefi, wakti. A tolk san na pe toch. A man na pe a man sidon gewoon, dan fa a man sidon gewoon, dan a man fertali gi mi. Ma sanede mi no man ferstan san e psa na pe. Yu mus aksi a sani srefi, mensen. Fa a man, a tolk man ferstan, maar yu san sidon dape no man ferstan a tongo. Toch? Èn yu si a man sidon gewoon, e gi tori. Ai, wan sani de na yu tapu soso, want den man e taki code toch. A tongo fu den man na code. Mensen, na code, brada. Den man e leri, den man e taki, kon sidon dya, den man e gi les toch. Den man e gi densrefi les taki, ere no, luku no. Mi o taki so, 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 so wan sani, so wan sani, so wan sani betekent so, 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 en dan yu sabi san yu mus taki. En dati e psa, mensen. En dati e psa, mensen. Na code. Yu ferstan? Mensen, mi o taki wan tra pikin osado. En dati, toch. En law, bika luku no, mensen. Mi o taigi wan sani. Ini wan obia, toch. Arki bun, toch. Ini wan obia, sreka fu taki Sranantongo. A musu taki Sranantongo. Want dan, efu wan kromanti de, toch. Wan kromanti obia. Arki bun, wan kromanti obia. Dan a kromanti e taki soso a kromanti. Dan yu waka go na en fesi now, toch. Dan yu no man ferstan a kromanti. Ma dan now, a man abi wan tolk, sanede a man mus abi wan tolk, sanede yu, leki obiasama, leki a kromanti, no man taki a Sranantongo srefi. Ma a tra man na sei yu man taki en, fa a tolk, fa a kan. Is niet mogelijk toch? A no kan, want efu a man sidon na mi fesi, mi na obia, a man a no wan obia. A man na wan tolk. Dati wani taki taki, ei, wan sani no bun dape. Want efu yu de wan obia, yu man sreka yusrefi, a obiasma san sreka yu, mus man sreka yu so wan dati fasi taki, yu mus man taki a Sranantongo. Want yu na obia, obia na yu, dati taki, a obia man taki a tongo fu yu toch. A no so, brada sisa. En daarom te wi e go na den man, den si den sma disi abi den tolk. Yu mus bigin denki taki, ei, wan frow mu dya. Wan frow mu teki mi dyaso, yara. Mi abi lon, mi abi gwe dyaso. Want wan frow mu dyaso, want a sani is moeilijk. A sani is moeilijk, gevaarlijk. Yu ferstan, brada sisa. En daarom, te a e kon tapu tongo, mensen, a belangrijkste sani, te yu waka miti wan konfo san e taki a tongo, go e taki nanga en ini a Sranantongo. Want sonten, sonten, a kan tu taki yu no abi de wan obiasma. A kan tu taki wan apuku bari, dan wan apuku de na yu tu. Dan te a apuku bari fu a sma, dan a apuku fu yu kan loktu tu, bigin taki. Ma a apuku fu yu now, toch, yu sabi a tongo. Èn yu kan sabi san a apuku e taki. Èn sonten, sonten, pardon, a sma san bari, a apuku san bari tapu a sma, toch, un ala tu e taki. Sonten, sonten un man, te un saka, un man sabi precies san a taki. Want a apuku leri un a tongo. En daarom a de altijd belangrijk, mensen, brada nanga sisa, arki, hè. Altijd aksi den konfo fu yu, meki den leri yu a tongo fu den. Altijd, te yu e du yu begi, yu de a tafra, aksi den altijd fu leri yu den tongo. Omdat, seri, brada sisa, leki fa mi taki, Efu yu go a wan presi, of yu doro na, of a konfo bari yu tapu ini yu sribi, toch, dan a bigin taki. Yu mus man ferstan san yu taki, te yu wiki, yu mus man sabi san yu taki. Èn te yu go na wan presi, of yu go a wan sma, wan sani de ape, wan siki de of wan sani de, dan a konfo kon, dan a konfo kon dresi, èn a konfo kon taki te yu den sma luku, na soso so, ma a konfo e taki ini en tongo. Te a konfo saka, yu leki asi mus man taigi den sma dan luku, san mi ferstan, san pasa, na so, na so, na so, un mus waka so, un mus waka so, un mus waka so. Ferstan, brada sisa. Dape na a bigi sani san yu leki yu anga konfo fu yu, anga den konfo fu yu, musu man kruderi ini a pisi tori taki, ini a begi. Omdat san ede, brada sisa, a de belangrijk fu yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, fu sabi san e pasa. Na leki yu go a wan presi, wan prei, dan a konfo bari yu tapu, dan a konfo bigin dansi. A no taki te a konfo saka, dan yu no sabi noti san pasa. Èn a e pasa furu tu. Taki a konfo bari, ma mi no sabi noti san pasa. Te yu kisi yusrefi, yu de a syen, yu e luku. Ma te yu kisi yusrefi, dan yu taki, ei. Of te a konfo e bari kon, a konfo e dansi, of a konfo e taki, yu e si ala sani san e pasa. Dati na a kruderi san yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, mus kruderi anga yusrefi, anga den bigisama fu yu. Altijd begi den taki, meki mi si, meki mi yere, meki mi taki ini wan sani san e pasa. Èn leri mi ini a tongo. Want a tongo na a belangrijkste. Belangrijkste, 100% belangrijkste. Omdat a o yepi yu furu ini ala sani. Èn te yu e waka na presi, yu kan sabi taki efu na tru tongo dape, efu a no tru tongo dape. Omdat furu furu manipulasi de fu libisama, san libisma e kori sma nanga tongo. Omdat yu no sabi en, èn furu fu unu no sabi en, dan a kori de. Want luku fa mi sidon dyaso, toch. Efu wan sma kon, dan bigin taki Kromanti nanga mi, toch? Mi o luku en, dan sonten mi de gewoon, a no taki nonchalant, maar mi no de na fasi, a no taki mi no de na fasi, ma mi no de fu taki. Dan mi o luku a sma, dan leki fa mi taki altijd, mi o taki anga en, mi o ini Sranan tongo. Ma dan efu mi de na mi wani, toch, a wani taki go na mi, efu mi wani, toch. Toch, a no obia, na mi wani. Dan mi o taki, oké, kon mi arki. So tongo e taki dyaso. Dan mi o arki. A arki san mi o taki mi o arki, mi e gi den alamala ini a goro fu den alamala arki san e taki dape. Dan te mi arki, dan mi no man ferstan. Want te mi arki, mi mus man, mi e ferstan yu direct yara. Èn efu a kon taki mi no man ferstan yu, dan mi sabi taki direct, dan mi sabi taki suma dape kba. Direct mi sabi. Want mi o arki, èn dan mi o aksi Titi taki, Titi, san dape? So tongo dape, mi o aksi en efu na san mi denki dape. Yu sabi toch. Dan en o piki mi taki no of ya. Èn te a taki so, efu a wan Kromanti, dan mi o sabi direct efu a wan Kromanti, ma mi sabi direct. Dan mi o taki, ah, Kromanti, ini misrefi. Te mi taki Kromanti ini misrefi, dan mi e bigin taki kba ini a Kromanti, want a Kromanti mi waka kon kba. So snel yu sa. Te mi taki Kromanti ini misrefi, dan mi bigin taki. Ma te mi si taki no, a no dati. Dan yu o si mi o lafu direct gi toch. Dan mi o go. Dan mi sabi suma yu dape toch. Èn a sabi taki mi sabi suma dape. A sabi. Ma dan kon doro anga en tongo fu en, dan mi e lafu, dan mi o prei taki mi e taki a sem law fu en. Ma dati e sa, mi e taki a law sa. Luku no. Te yu e arki konfo toch. Sonten yu e si taki a, son leisi yu kan si taki a law toch. Dan yu e taki a sem law fu en. Dan te yu bigin taki a sem law fu en, dan yu o kisi ati bron toch. Dan yu o kisi ati bron toch, dan yu o kisi ati bron toch, dan a disi kisi mi ai. Iya, toch. Na so a de, brada. Brada, sisa, disi ben de a program fu Akomfo na wi sani, mi e taki un grantangi, un alamala san kon tide fu kon arki a tori fu a tongo tori, omdat san ede, a wan belangrijk sani fu alamala, brada, sisa. Omdat san ede, brada, sisa, un mus sabi san na tru èn san no tru. Want sma e broko densrefi. Toch? Èn te yu e broko yusrefi, yu e broko trawan tu. Want trawan e bribi taki na san a de, ma a no san a de. Yu te yu kon tapu tongo. Èn daarom a belangrijk fu yu fu taki nanga yusrefi, nanga den konfo fu yu, fu meki den leri yu den tongo fu den, dan yu sabi taki te wan sani de, dan yu sabi fa yu e tyari yusrefi èn fa yu mus waka èn fa yu mus, a situatie te a kon na yu tapu, fa yu mus du, brada sisa. So, mi e bari wan odi. Kon bari den sma na pe tapu Facebook, YouTube, Olivia Ivans, odi odi, Limburg, odi odi. Is Ninke, Selina Hoogdorp, odi odi. Rinaldo Richard, odi odi. August Favorus, odi odi. Mensen, un kan si mi de fara fu mi computer èn mi kan leisi gewoon, mi ai de fara fu, mensen. Mi go even change so, mi wani make sure. Relma Riedewald, odi odi. Marion Dawson, odi odi. Ivans Fabus, odi odi. Henry Dunham, odi odi. Lespeki, lespeki. Tangi, tangi. Olivia Ivans, odi odi. Groetjes vanuit Zuid-Limburg. Odi odi. Saskia Aida, odi odi. Gerald Ford, odi odi. Divine, odi odi. Uit Amsterdam, Letitia Goreng, odi odi. Ja, ik ben weer gezond en hopelijk a man e tan so, a man e kon messed up even. En John Held, odi odi brada, lespeki grani. Lucielle Banel, odi odi, hoe gaat het, ben je nog steeds in Suriname? Marceline Leita, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Jim, mi kisi a dosu, o ten, esde of tra esde. Ma mi e bari tra wiki, dan un sa taki. Cheryl WJ Popke, odi odi. Orlando Steinbach, dape na ini België, odi odi. Sentya Gare, odi odi. Kuneti, inderdaad, deze tijd nodig om te helen. Ja, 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 het gaat wel heel goed. Dankjewel. Robia Magnak, odi odi, odi. Tangi, tangi. Sheila Klas, odi odi. Lespeki, lespeki, lespeki. En meneer Velter, odi odi. Lespeki. Elaine Bruinhard, odi odi. Ramsaran Sakita, odi odi. Groetjes. Mundo Mundo, dape na ini Rotterdam, odi odi, odi odi, met Willy en hun kinderen, odi odi. Ya, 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 moi tori, moi tori, wi o taki, broer. Frans Cairo, odi odi, tangi, bun doro baka, tangi. Moi, moi. Freko Slager, odi odi, dape na Nederland kondre. En Dulcie Hall, odi odi. Kenneth Pinas, brada, odi odi, mi nanga yu taki, mi ben wan lo sma ya, lo sma, ma Kenneth, mi nanga yu taki, mi wani sabi fa ala sani go na Sranan kondre. Moi, moi, moi. Alkaline Hele Junior, odi odi. Ramsaran Sankita weer, odi odi. Ja, soms is het zo. Nesta, Nesta, hoe gaat het? Ala sani switi, switi. En Henna Linger, odi odi. Ja, oh, 102, meer dan 122. Ja, a furu na Afrika, hè, den abi furu. Caroline Ruplan, odi odi. Lespeki, lespeki. Ga je bellen, want mi wani sabi, Caroline. Marsha Huises, odi odi. Lespeki, lespeki. En dan hebben we Florentine Bernstein, odi odi. Melissa Ent, odi odi. Ronaldo Danning, odi odi. Cecilia Brainerd. Chanel Lobby, Bruintje, odi odi. Cecilia Brainerd weer, odi odi. Merlin Afusensi. En dan hebben we Cesar, Cesar, ja, odi odi. Makela, odi odi. Uit Amsterdam. En Cheryl Hill, odi odi. Sonja Boerstam, odi odi. Caroline Rupra, odi odi. Lespeki, brada, ik ben blij dat alles goed gaat. Ja, het gaat heel goed. Heel, heel goed. We gaan tan so doro. Joshua Refa, odi odi. Cecilia Brainhart weer, odi odi. Arsie Bruintje, odi odi. De is Diana Sibello, odi odi. Finn Tongo, odi odi. Dus Kromanti e taki Sranan tongo, meneer. Dus Kromanti e taki Sranan tongo, meneer. Ya, efu a sreka na fasi, efu a wan obia, toch? A Kromanti, efu a wan obia, Efu a wan obia sreka fu taki, want a obia mus sreka fu taki Sranantongo. Maar te a Kromanti e bari. Winsi yu go a wan presi, a Kromanti e bari, a Kromanti o taki Sranantongo. Oh, no. Winsi pe yu go, a Kromanti waka kon, a Kromanti o taki Kromanti. Solanga a no sreka fu taki, efu a no, leki fa mi taki, efu a no wan obia, a no taki a Sranantongo, o taki Kromanti, a puku na sem. Na sem sani. Oké? Ja, ik ben van Paraman, Moksi, Kauna. Albert Pinas, odi, odi, Ricardo Baumgart, odi, odi. En dan gaan we Jolanda, Sydney, odi, odi. En iedereen die ik niet heb gezien op mijn chat, kande moro den, ma mi no si den, maar mi e taigi un alamala grantangi nanga lespeki fasi. En mi e bari un odi fu dyaso uit New Jersey. Un ben abi wan bigi storm, mi ben prakseri a internet fu gi mi lawlaw. Maar a man hori ensrefi, brada sisa. En mi wani taki un grantangi fu a dei, a sonde, 2 oktober 2022, dati un kon arki a program Akomfo na wi sani. Ik ben wel heel achter met een heleboel wat ik moet doen. Mi o bigin baka a wiki disi fu bel ala sma fu meki afspraken, mensen. Un abi pikinso pasensi nanga mi. Mi o du en wan dei tide, wan futu tide, wan futu tamara, mensen. Ja, maar wij gaan alle afspraken san mi mus meki nanga unu, mi o meki. En poti den dei dati un kan du san un mus du, mensen. En mi e bari wan odi, lespeki grani. Dit is Gino Pian, obiaman Gino. Dit was de program Akomfo na wi sani, un ben taki abra den Akomfo tongo, mensen. Mensen, goeiedag, goeiemiddag, goedenavond. Odi, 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 odi.